Biyake gima mwancho muri abeta seni kia Ndizi TV nigo charagire Chinsa Ikomi chia bono marogoba asinero beire boikira nugo koletera amangana Amayia asenchira iyo wenge astinse mochichi mitandao asensemo ya Facebook na bako tanyara gwetera Ndizi TV News Digital na wega sensemeria YouTube gwetera Ndizi TV News asensemo ya website na bako tanyara gwetera www.ndizitv.net iritere Fridah Kerubo toskato nyegera kwira nanda sege kege Kerubo sio elinde ngomanye amange. Mwancho muri eliango kwaligani bene elinde tosange asobwamo gochakabona iga ogoika omoelio Amayia yebire bigani ngo chakira kurwa sorgongo rwa Gusii asengo komanya buna oyo ligetie Kerubo kyobo women rep ime county ya Kisii Recho Otundo nigo aganirie abasubati kwegwali bagali saine ase oborai osanga negeta seni kia Ndizi TV nigo aberega komochia abwatani kurwa sekia magia UDA asogo tenyora abasubati buna ebwendete asaganirie amatuko abasubati babe bagosirwa nabo igokwenekia buna abange babongoso abali asoborai UDA onte toka abantu watu mkutano UDA etonero chetu anero chune party usetonero chune party a congress women that is why one party before ya wate secretary general ulingo mkungu wonega tu watu force replaced by a man now Malala lakini wonega tu wate chair a excellence Silimbarire muna chair ye party in most parties okonya abangina balgo twara bigororo because eba ko kritia women league is a women president ikire chiko nyara abangina babato but in this party we have women leaders who are there and we believe that it's a party that embraces women. However, ikire Gusii gaiga aba Gusii especially the elected leaders babata a lot of say when it comes to the parties. Lakini wono kwanya raba itu baroba Gusii gaiga bali ku impress leadership of women in the parties. Yani ngana bangana na togenda kuri kibiro gebi okonya nga mainly influencing and let the men be there. Ekiru kya ba takanga bangana baroba women league. Ine ari problem eri Gusii gaiga nonye ne senator esio kenyuri otetenga bangana tuteni tuli chikura problem ine roro. Igono tubere tutete koteba ngana ine kaba chora leadership ye party awende ko impress 2/3 gender representation such that abangina barabatu ali birogo bire various kwasa na batoko na 50-50 representation. Obosagani nigo bwabo kwenekigwa asenka yomogaka Paul Asuma eyogotoka ase Kenyoro gya Nyabikondo ime wodi ya Kitutu Central ayo nigo abakagokolekana obotuko bogokiererero n'abantu batamanyiri ase baganitie emilione yemo kolengana ne amate nigo omongina Benedict Asuma abakagotia amakweli ase kolende ondetayo bakagotigerwa chingoma nigo abanyanyimbo baba gwikirana ase Chinsemecho chingaki obotuki bogendete gokolekana Taria nankuru ku Benedict Asuma karonara iribotuko nyigwe gento gekonyeringa kagamuka mumburo okoraki urwarire nkoimuka nkogenda pako ngoigoro murango jugo arakini ngoigwo bokendu gete nkoigore stima yane koigore ya isko yonsi nga chabano go chagesieri nkoiraneri murango beke elok inabeke eloki ngoncho kaiga enyonde kondu maega loki kogunse after that nkamenya korwa kanyora oyonda atene ne trisari sina igorete nare ko kura go chaisiko oyonde no atene ne no moro iriago chiwa ko mora kanyora already na currency gunse na ude tembro ko kutamo to kahaira nkarui nyumbe yesiraji to ba saa 3 kaenda nyumbe liende ko yeli TV na sauni ta ole gala soma ngakora kinga karua saa 6 iga alinto de le to lito jali
Wale karani ona juu kana sasa na nusu sasa saba. Ona niko yoro mwana ndo mete mate gari mucho koroni. Akwa te mangala na ikabela makongusko abantu ikimu ska abantu basika ate dotorwa. Sasa bana. Ngaba ibimba rese kenyorukiane. Immediately kuna na kerete chairman ya community policing na responde tiagante bina abantabu ibachagete egekosi ekegosegasi yabo mapema so no bari around batemete kuraba minyoki mbachete nonye nexus rurari naromba temete korete furugu okorangana libatiri mbogete kurwogocha magega yo mofaiz chancellor professor John Akama kogenda ase omutumuko mokeigo nigo abarai ababere bagwesokia nabo igo kumugania gutigana na mangana ye university ya Kisii okwana oyo kabeire omo MCA korwa ase award ya Kiogoro Samuel Apoko nigo amugania gutiga guturubania obokoreri ase university yo nabo igo koba omotoereru nabo igo chinga kibaraganie obosemya bwaye mbabe bakumurigia bono na intuno kugani gwitu nabagambi twarengo na turabo nga omo vice chancellor aretwa uyu rabwenere university egere university itesuke guchiarari ochimotwe tware gusabo yo minto professor Akama nona arenga matanga kerago kwa na kenyanya agateba ngegenteke nkeretwa siasa na nkeretwa bunyumba ondete ko munyoringa in 2008 kera koletwa itiapendinga naona akorire office yo mochumbo kabero okorokunga mheshimiwa Dr. Monda ekero musigisi aretwa abantu bakakana nga musigisi tawe koletwa na university nere yo gatokorete tubwate egapiti Monda akabeka abachumbe bonse bagusiyama babonyonka no barenge Richard babo chimyangwenyi abo Chris Mogero bule babo magara konyambara aruo babo se bedeo pore bakabikwamo bakagenda bakarora ngoma nyosine minister baroje engaki yo maite uyo ko be minister gara ko umupunga ekagera kama kanyori bagagajarari Kisii abo twara kumusaba no mugaka na nabe kure gutwa yaba Gusii agenda ikaranze ono tuanze como consult ereta base gutina se public yatebanga ngatutagete vice chancellor obonyumba ono bonyumba botari gutumika asetayo ekero mo vice chancellor mo university kweren de Eldoret university arusigwa aga bakachikoleto mu kabiro munga abasigisi manda kotajita kamurusyo bisi bakomusigisi mu abakoranga akareto igorende twara kumusaba genda ikaranse ne minister nero omontabe kwe oyo rabwenere Kisii university ababwatani bobo mobwa Azimio la Umoja nigo bagendete kuumirana ase okorobekana okukora korekana litukolia Jumatano bakoragwa no muraibe kiama gya ODM Raila Odinga nigo baba gwikirana ase obogatagati bwo mochi o Nairobi ase obokoreri bwabere bogotenenigwa ase geka Omorugi womokonyi womoraiwense Dorcas Gashagwa nigo agendete ne campaign yogosiria obutumeki bwa mariogo yogotindia okwana korwa se Chinsa mochiri kya Kiambu nigo alire eira gosira abasae nabo igo kweneke bunango ikirane bale chindoto cyabo. And I love you and I'll continue to love you until you get out of that jail of drinking and just destroying yourself. We are going to try as much as we can to validate your dreams. Do you want to get out? And I know God will bring you out. Mujui silalangi naomba na najua Mungu anajibu maombi. Muende kanisa mutanikuta huko. Muende hizo chochoro nitakuja huko. Mpaka mtoke muwe watu ambao wako na ndoto ambazo zinatimizwa na maisha yenu naona inaboreka. Na nilisema kama nyinyi ni vijana, nyinyi ndio mmebeba begu. Umeshawahi kusikia mtu anaendaga shamba bila begu? Inawezekanaje hii Kenya ndio kunawezekana kuwe watu wanaenda shamba bila begu? Nyinyi msichome tena, mnasikia? Without our people being sober, no matter what government does, we will not be able to
benefit from all the things that the government is doing. So here in Kiambu, we have worked very well, and we have reduced the consumption of illicit brews and counterfeit brews and drugs to the barest minimum, and we are working very well with the county government and all other agencies to ensure that we are sober in Kiambu County. Chinga kicho boigo abasubati korwa sensemo ya marura yogotoka imeyo mochio Eldoret ni go baba gwesoke bene na boigo korobikana kubwatikana n'abasaya bange gosiria obugima bwabo asengencho yobotumeki bwa mariogo yogotindya gokwana chinga kibali korobikana ni go bagania eserikali kobasira na boigo kwene kyangango siria bale obosalia ase chinsemecho. Na niko na uchungu, nimefunga mgongo hata haijafungika tena. Nahitaji mtu wa kunikazie hii kiuno yangu. Mama Recho, nataka nikuambie leo, ukae kama mama mwenye alikuwa kwa Biblia kitabu cha Esther 4. Ya kuomba mwanamke huyo alichakuliwa kwa wakati na masaa kama huu. Kashagwa, yani beloved Kashagwa. Tafadhali Rigiji, ulichaguliwa kwa wakati mzuri. Mimi ni mchane wa mwaka 2 sasa, nimepoteza mume, nina watoto graduates, hawana kazi. Sasa graduates kama tumesomesa na hiyo tumeweka asina zetu zote hapo ndani, tunaelekea wapi kama nchi ya Kenya? Serikali, watoto yetu hakuna watoto kuzaa. Tumeongojea watoto, tunaleta watoto ya watu hakuna kuzaa. Transforma Ilesia, sitima Ilesia. Tutafanya nini? Vijana wetu wadogo hawafiki nyumbani kwa wakati, wanaenda kwa pombe haramu hapa Marura. Hawasai tena, hawaleti chakula. Saa hii tuna mtoto kijana mwenye amefariki yako mochari. Miaka 27, kijana mdogo. Mwingine ako ICU. Hatuwezi kutulia tena wakati tunamaliza generation yenye inakuja. Serikali ya Kenya musikie. Kashagwa, uko wapi Vice President? Ulisema juzi mambo ya bombe itakoma. Hii bombe ikome. Hii mabaya Marura iko mpaka na ya maskari. Mutufungia hii mabaya, tumekataa hizi. Komiti ya bene nigo egendete nobutuki kubwatikana noboiti obwabete bokoenikigwa aselina ni riashaka hora bakoragwa no munyakirogo ase komiti yo kurigereria mangana yo Danstan Mungachana nigo bagania umuriki obotambe ase ewizara yendemero Nixon Korir koerera naki omukagero abwoboiti Paul Mackenzie abetega kwenyorera endemere yo kolende asensemo ya Korir nigo abakago tuguterare chinkwane chona boigo kweneka buna endemere yo nigere ya serikali. They have an education kind of system. The question I want to put to you is it an education on religious activities or just critical thinking generally? And is it within the curriculum of study, or is it a special subject, or how is it? And is it in the law? And if it is in the law, or is it based in policy or current policy of education in the UK? And if you have it, are you able to favor us with the text? Maybe you can discuss that. Okay, of course. I think the mistake that I did is not annex every single law that that we attached in that we mentioned in this document, and that is one thing that I've seen is of particular interest to this committee. So I would request that Muwaziri w'obochenu Susan Nakuminja ni gwabiriga kurwa egikuri getindi asibali bagendete no boibi bwa mariogo asensemo ya Kemsa nigo ayakwana chinga kibatwara egeikaro n'abateneneri kurwa se ekiombe ya Kemsa naboigo bali bakwena na amariogo ase chikampuni boigo nigo baba kwenike bnamba chigwakanwa enibo yabo asamatuko emerongo kianda mamincha na matuko aliamaiga asibale gwakanwa magega ya matuko emia. Order fill rate, including this supplier conference that we are having today, will actually contribute to improving the order fill rate, because what are the issues that are making KEMSA not fill the orders as are required? Because there are some suppliers who have LPOs who have been unable to honor the supply of the commodities, and therefore when the counties come seeking for commodities, we don't have them.
having this conference will first help us to have a relationship. Kubwatikana no boibi wekawa obubwene getigwe ase kampuni ya Gashugu nigo oburendi barachikwene kigwa bwekerengo keigoro mono nigo korengana no mukomanda Jack Obor nigo ekawa yechiringi chimilioni isato yabetege koibwa asabereka kwene kebunani garachikwene kia chikampuni chabere chikubekerwa CCTV nabo igo kwene kebuna chikampuni chionsi emerongo 5 ngoye gwachire abanyanyimbo chinga kibakoira ekawa yabo gochia ase echiro. Coffee factories spread across Embu County, especially in Embu East sub-county, Embu North sub-county, and Embu West will be guarded by armed security. So effective today, all those factories which have got coffee, now that this is the season for harvesting, each and every factory will be having armed security commensurate with the amount of coffee cherries in that factory. When the coffee is going to the dealers, they will also be under armed protection. So under armed escort, at night especially, and also on transit. Mwanchu murireria korwa sorbo tirunye nekire omoeri obamangana maya asibire biga kurinde toska tonyegera gekoraga enseyemo no chikoyanyora ayona mange asenchira yoboikira no korwa sensemeli ya shivling. Mwanchu murinyora stinsemo chiche mitandao asensemo ya Facebook na bagotonyora gwetera Ndizi TV News Digital na bega sensemeli ya YouTube gwetera Ndizi TV News asensemo ya website na bagotonyora gwetera www.ndizitv.net Magech kamera soko ene kibna ebicha na boigo eliogi lyagwikira sole asenchira ya bene nere nyanchama Abigail eretria ne Fridah Kerubo twara obuligereria borobia. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Meire nechibesa choko gendereria na gokinia obonchorere bwao Musoni Microfinance ni gotoro asengencho yao goru atore chilon choko gendereria meroberio ao yo bonchoreria buna kugora chilori na boigo tractor choko kora obonchoreria ase chiskuru chabanto nyene chirigetie kwegendereria gose kugora chibas cheskuru boigon goru atore chilon ase abaremi na bonchoreria ao goru kukare ngoche soni yankonyire binte binge konyorande chibesa kurororo nagurire ng'ombe yane ndagira nagure obutu nabeke ebimeri ebibye sukuma spinach nabogorie bituma nabeke tinga yane nanyakoni bono gwati baisanya biashara bami injumusoni mobogori chibesa mokorere biashara tiga guikaransa isiko ne chibesa chire musoro wane tokuba arigania Musoni Microfinance ande bwese ogane chibesa chokore biashara ese biashara bya nirense nabagucha Musoni tomokonye go boost e biashara byaye igotore meomo chiobo songo asama gacha umoja egorobe ntangani mbarabare ne benki ya cooperative usasa mange tonyoro wetera se namba enoti isano na ibere isato isano nemo isato isano nemo ibere Musoni Microfinance ya masa
Television ya Ndizi TV nigo yakoreteire obukoreri bwaye gwikagisieri na munwa bono yenda asaba agenti baito abubare yange nasore kigima onyoro bukoreri na bwiginchire yugutwikira asukuraria kugukwa ukuraria wokwenyoria ukuraria kubonchoria ukobekirwa omuyego bwenyangi amatanga nonya nukuiburwa gusumusangirikano gisiasa nonya nikero amangana Amayia atekire asitivi ya unambeyemo yomunwa bweke Gusii ekeruri ime yomuchuke birigo ime county ya Nyamira genda ebisora electronics yere stage kebirigo kogende ikonge ime town ya Nyamira genda aseduka ya Rimos Electrical and Electronics ere opposite public works ime town ya Itumbe genda Nayo Lights Office Computer and Cyber Services ime yomuchibuo gembo genda ase hardware ya Moja Hardware ere opposite Coca-Cola ime yomuchumugunga genda Farmers Choice Agrovet ere stage goro asegeteseni kia maguta yichigari ime yomuchunya mache genda seduka ya Limchem Pharmacy and Cosmetics iliyonyoro bukoreri bwaito ase town ya Masimba nigoko genda ase duka ya Peter Fashions nigere ase stage ya Masimba guchakeroka na boigo ime yomuchokeroka genda ase duka ya Nyaituga Bookshop Limited ere ange na Cooperative Bank. Ndizi TV bono nigo yakuangwairerie na gukoretro bukoreri bwaye ange nasore Chinyagetari Nchiraroro Korende Ram Hospital Kisii nebwate birenku bigoro byobokoreri asubo bwenia egati yobokoreri babwate namona in and out patient MCH clinic Gusii maternity nabogo kora consultation mbabwate pharmacy ultrasound CT scan ngokora bale x-ray dialysis kubwenya bale emechando ya maino naboigo amangana yibirole bya maiso uko baruogoke gosoko baruokonene naboigo mbabwato bukoreri bwa ambulance Chinsa 24 mbabwate chinchira au chugwakanira egati yabo chire NHIF AON Dental na Linda Mama asebali yabagutumia NHIF tibali wakana besa chinde chigoro magega yoko bweniwa buna inpatient naboko batarera asenyagetari yabo ya Ram Hospital eyuera ngene kigambirukia Kisii Low Codes Gusii bakiresimi ase namba enotisano nebire enotisano ibere isato kianda ibere isano neisato kianda Ram Hospital Kisii, health first and health always. Season yeye asegosori yukwegia ya papa antivirus kwanza iseo yu karokoro kwa antivirus sisi ni cheki ubugulite antivirus ikona nde George ni ndigete digere lyumanye iguro yobo ngainereria ndaga sabari yo mu America ande musibiri jo nanyora kiti jijire karaji peka ubwanchani akinyeresa wakipapa tana mami niwasu wachira marume I love you so much Chisegi namangana yenyuomo aratongoye okitire ay kwangage mono tengene ndani tengene ndani negure bo ay yenda kera rituko rya Jumanne Chinsa ibere chabutuko na boigo moiroro rituko rya Jumapili Chinsa kianda cha mugaso. I'm looking a job. Can you please give me your curriculum vitae? Kire abanero ntebinga ki nko ngonia ngomberia angira so muganga nducia mariogara na nchino leiga. Akora so muganga. Kane. Esukuru yokwegelio Burundi bw'Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukoreri ubya asibirengo ao byo Burundi bw'Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Burundi bw'Kimatatu cha 14 seater D2 PSV Burundi bw'Kibus CE heavy trucks F PWD
chia bantu bali no barema buigomba bwete short courses chia BCD na B executive obuye bukwigira na Rocky Driving School mburiye buna ebirasi byabo nigo biri flexible chinga kigere cyonsi urataka rituko nigo bagosomya omwaka mugima aborukia babo nigo banjire n'ikiumbe kiriye gikurigera y'ubusera buburundi bw'ikigali gia NTSA buyo nkwigirure asenze mugiye mesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imeyo rugonguru Gusii asebali imeyo muchukisi asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza Chinsa gechinde nigo chire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kyogi Junction na boigo asumuchukil Goris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Ekerole asumu chibuogembo nechise muchietana ine eduka ya Mark Electricals Wholesale eyere registered contractor nigeko ni chi floodlights chonsi distribution box chikebo chonsi chia wiring cable dropping cables nechindi chinyige mbabwate power extensions sockets switches chimita boxes lamp holders, insulating tapes, conduit pipes, showers, testers, pliers, earth rods, solar monitoring lamps, solar floodlights, CCTV cameras, TV wall brackets, main switches, cutouts, circuit breakers, consumer unit, snake lights, cable ties, changeover switches, nebyobu byonsi, goikabire bya fluorescent tubes, TV aerials, cooking electrical coil, nature gas burner. Banyore imeyumu chibuogembo ange ne stage asegeteseni yokobekira chigali amaguta ya mko. Gosoba keresime ase namba enotisano ibere. Ibere isano niseto, isano, isato, eyemo, kianda, isano, inye, gose, enotisano na ibere. Ibere isano na niseto, ibere maragatato, eyemo, isano na isato, isato. Mark Electricals Wholesale. Asobo korelie, burange na sore. Obomo bwa azimio la umoja wa Kenya nigo bagenderete kumochia serikali asogotaikirania amaganio y'abananchi asikeria bagosereire bachikubarusi obisi onyati bali gochikoikirania onsi na chinga kichibo igobono homurai wense William Samuel Ruto nigarokane komuchumurai bwekiama kia ODM Raila Odinga asoko ndra kuroberia mangana yokorobekana aiga sense ya Kenya mwancho mulgeria inega tiari agenderete gokorekana ase chinsemo ao imese ya Kenya ekero turachie gosangereria erio tokumanya senchira yo gwikiranu onse yakereri sokoria Jumatata semanye Jumatatu ense yemo ya margoba na boigo Chinsa isato Igorach kumirana na nche Evelyn Osero amo na nche Vincent Onyancha ekero kutokubwatira nere Joshua utakuro somuno akwe Boigo tokubwatirana n'abasaki baito korwase chinsemo ao nigo turachi gokumanya bunagenderete gwateka imeyense ya Kenya imeya emanye Jumatatu Omwanchu mulyelia bwa television ya Ndizi TV